Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ, ka naˉ 37 te leh 40 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 37 te leh 40. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ hk'e k'oˆ taˍ, Nawˬ k'ai loˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ feuˉ piˇ ve yoˬ. Kuiˇ te taˍ ve uˉ tcuhˍ Daˍviˆ htaꞈ hk'awˆ piˇ leh, kuiˇ te taˍ ve aˉ poꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ, aˉ htaw lonˉ htaꞈ taˆ leh yaꞈ k'aw juˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ veuꞈ k'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ maꞈ bawˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'aw daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ leh, yawˇ ve miˇ chaw hk'aw keu ve yoˬ. Yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ caˉ daꞈ leh, lehˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ laˇ sheˍ le. Teˇ peuˬ awˬ pawˆ keu chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. This is the day of the Lord victory. Let us be happy. Let us be celebrate k'oˆ leh sheh ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi, 2018 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ nyiˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ tuˬ sheˍ ve le. Chi hk'awꞈ nyiˇ 18 hk'awꞈ, 365 nyi G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve, 12 ha pa G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi htaꞈ g'a taˍ leh, G'uiˬsha g'aˇ peuˬ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a k'ai ve k'oˆ ve chaw, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw ha lehˬ-oˬ k'oˆ ve, pyawˬ chehˇ-oˬ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh-oˬ tehꞈ, chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ le yaꞈ nyi, hk'aˬ maw maw le 365 nyi, 2018 hk'awꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw g'a tawˍ daꞈ ve, g'a hpuˇ daꞈ ve, chi pa taw g'a tawˍ daꞈ leh g'a hpuˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ ve awˬ ceuˬ, g'aˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ veuꞈ deh leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ htaꞈ eˍ daꞈ tuˬ tawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'awˆ pfuhˇ toˇ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve htaꞈ teh taˉ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve bon hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ. Maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai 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 leh, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve. Iˉ kaˆ lawˬ chi awˬ g'uiˬ dawˇ hehˇ jaˇ. Hkanˍ tawˆ e maˇ gaˬ. Iˉ kaˆ lawˬ chi ve aˬ maˇ hkanˍ gaˇ leh k'awꞈ caw k'ai k'o, teˇ nyi yaꞈ k'aw hk'aw teˇ shiˍ lonˉ htaꞈ caw htaˇ mehˆ heˆ k'o, ca k'ai yawˇ dawˇ law kuiˬ lo k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ pfuhˇ laˇ ve le, ceˇ ceˇ aˉ htaw htaꞈ yuˬ leh, awˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ htu baˬ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ haw lawꞈ k'oˍ htawˆ ve yoˬ. Haw lawꞈ k'oˍ htawˆ leh, haw lawꞈ k'oˍ oˇ ve hk'aw lo yawˇ mawˇ keu leh yawˇ ciˇ leh, haw lawꞈ k'oˍ g'awˆ leh co paˉ lo hkanˍ tawˆ e ve yoˬ. Co paˉ lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ chi hk'e ceh ceh kaꞈ yehˇ sha leh, chi hk'e ceh ceh kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, haw lawꞈ k'oˍ chi baˬ a taˍ neˬ. Aˬ moˍ oˇ paˉ lo iˉ kaˆ lawˬ teˇ lawˬ k'awꞈ hpuˇ leh hkanˍ maˇ gaˬ k'o, haw lawꞈ k'oˍ teˇ maˬ g'a k'awꞈ htawˆ deˇ yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e leˇ ve g'a hpuˇ htaˇ awˬ pon, ngaˬ haw lawꞈ k'oˍ chi a maˇ baˬ-oˬ, chi a kaꞈ ngaˬ taˆ k'ai tuˬ yoˬ k'o, haw lawꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ taˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Yawˇ mawˇ kaꞈ yawˇ pfuhˇ yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ kaꞈ taˆ leh k'ai ve, awˬ vuiˬ naˍ naˆ hawˇ ve pa taw haˆ maˇ gaˬ puiˉ. Haˆ maˇ gaˬ puiˉ yawˇ k'ai ve heuˬ ve, chi hk'e te k'ai leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shaˍ pfuhˇ a k'o shaˍ haiˉ la, shaˍ pfuhˇ a k'o shaˍ taˆ k'o shaˍ hawˇ la. Baˬ maˇ taˍ aˬ moˍ oˇ iˉ kaˆ lawˬ mawˬ k'o, awˬ hpanˍ tuˬ ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai chehˇ ve aˬ, miˬ tawˍ kuiˬ daꞈ jeˬ aˬ hpaˍ k'ai chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haw law k'oˍ lonˉ pfuhˇ toˇ a sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw awˬ vuiˬ pfuhˇ hawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, gaˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ mo g'a k'ai le. Teˇ nyi tiˉ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ mawˇ pfuhˇ hawˇ jaˇ ve pa taw shehˆ nyi k'ai leh gaˬ-e ve yoˬ. Yawˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ, yaꞈ sheh iˉ kaˆ lawˬ leh awˬ kaˍ lo iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ hkanˍ ve pa taw, yawˇ taˆ toˇ a ve haw law k'oˍ lonˉ ve chaw, a hk'e le yawˇ htaꞈ awˬ vuiˬ te hawˇ piˇ leh, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ piˇ ve, te shonˇ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, a poˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui 2018 hk'awꞈ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve 2017 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ geh hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yehˇ sha jaˇ ve, aˬ to tehˆ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la g'a jaˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai k'o lehˬ, 2018 hk'awꞈ g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ taˆ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon heuˬ leh hkeuꞈ leh awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ pfuhˇ maˇ k'awꞈ yuˬ k'ai k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve leh sha ve awˬ ceuˬ biˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ 37 te leh 40 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ hkehˬ leh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Senˍ hkawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu laꞈ k'aꞈ laꞈ-oꞈ, a shu taˇ g'aꞈ taˇ laꞈ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laꞈ laꞈ-oꞈ, hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'aˇ laꞈ laꞈ-oꞈ, va daꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hkehˬ chehˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ pawˆ. A shu kaꞈ ca bawˇ maˇ haˆ. A shu kaꞈ ca tawˍ daꞈ maˇ haˆ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ g'a kaˇ ve. Daˍviˆ chi yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi g'a kaˇ ve. Hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ma, chi hk'e G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve. Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ nawˬ tehꞈ maˇ shiˍ taꞈ iˉ chehˇ, nawˬ yaˇ paˍ yehˇ taꞈ iˉ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o, maˇ heˆ, chi hpaˇ ngaˬ vaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw Sawˉluꞈ geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la-oˬ law k'oˆ ve, a shu le shiˍ veu laˇ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ veu nyi piˇ ve a. Daˍviˆ ehˉ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ te chehˇ ve neˇ, yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ hkaˆ mvuh ve neˇ maˇ dawˇ tawˆ. K'o Daˍviˆ ehˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ laˇ yawˇ ca eˍ daꞈ k'oˆ ve yoˬ. Po htoˇ maˇ hpehꞈ yaˇ paˍ k'oˆ tuˬ naˉ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o, taˇ ca te, taˇ ca te suh. Nawˬ suh ceh nawˬ yawˇ lehˬ nawˬ aꞈ moˍ k'o te yeꞈ nehˆ laˇ ve ceh yoˬ k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ peuˬ ve hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve shaˆ hpehꞈ ve laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve chi hk'e hpaˇ hk'e ceh ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ maˇ g'aˇ taˍ-e tehꞈ k'oˆ ve pa taw, oˇ hk'e k'o G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ piˇ leh, a laˇ sheˍ laˇ sheˍ laˇ sheˍ, nawˬ maꞈ bawˆ-e ve k'o chi hk'e te k'ai maˇ hpehꞈ. Hehꞈ, ngaˬ ve kuiˇ aˉ poꞈ lonˉ le, chaˇ g'oˇ taˍ zaˍ naˉ chi, aˉ htaw chaw-e maˇ tcuhˆ, geh geh maˇ tcuhˆ, hkaˆ bawˆ-e maˇ tcuhˆ ve kuiˇ te taˍ ve veuꞈ k'aˇ lonˉ feuˉ piˇ ve, jawˇmawˇ ceh tiˉ veuꞈ ve maꞈ yaˇ veuꞈ ve maˇ heˆ, maꞈ poˍ lonˉ aꞈ kehˉ kaꞈ jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ ve feuˉ piˇ ve, veuꞈ a leh yaꞈ k'aw juˇ a nyi ve ceˇ. Jawˇmawˇ g'awˇ ve Sawˉluꞈ g'awˇ taˍ ve kuiˇ aˉ htaw lonˉ piˇ ve hehꞈ, aˉ htaw chi ve ngaˬ ve aˉ htaw nawˬ yuˬ k'ai. Aˉ htaw lonˉ kaꞈ taˆ leh yaꞈ k'aw juˇ tuˬ a nyi ve Daˍviˆ awˬ pon a seˍ maˇ piˇ. Ngaˬ hpehꞈ haˍ jaˇ. Maˇ veuꞈ jaw leh veuꞈ haˍ jaˇ, maˇ yehˇ jaw leh yehˇ haˍ jaˇ, maˇ loˍ chi maˇ loˍ hehꞈ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'ehˆ baˬ piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a htoꞈ ma te le. Yawˇ teˇ nyi le le yawˇ yehˇ chehˇ ve, yawˇ ve yawˬ hawˉ htaˇ yehˇ ve juˇ feuˍ taˍ le. Yawˇ yawˬ hawˉ htaˇ shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a feu bawˆ ve, yawˇ ve hawˉ ma yuˬ leh iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh haˉ pui shiˍ hk'a leh bawˆ sha ngaw ngaw ve, k'ai gaˬ vuiˇ ngaw ngaw ve, awˇ ngaˇ shiˍ g'awˆ doˆ leh k'ai ve yoˬ. K'ai leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 45 te leh 47 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ Daˍviˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ aˉ htaw leh geh pfuhˇ veu laˇ leh ngaˬ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ leh, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ caˍ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'aˇ shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve hawˉ ma yuˬ leh feu bawˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ ve naˍ k'aˍ pui htaꞈ heuˆ leh g'ai ve yoˬ k'oˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon maꞈ hpehꞈ ve pa taw, loꞈ aˆ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve lehˬ, kuiˇ te taˍ ve htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, aˉ htaw teˇ hpaˍ, geh teˇ hpaˍ, hkaˆ teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Daˍviˆ chi ve htaꞈ maˇ g'aˇ va. Chi ve htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ. Chi ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon jawˇmawˇ yehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, yawˇ awˬ pon maˇ loˍ. Maˇ loˍ k'oˆ ve pa taw, maˇ loˍ leh maˇ kaꞈ maˇ yuˬ yehˬ. Maˇ yuˬ yehˬ k'ai ve pa taw, chi hpaˇ lehˬ cehꞈ ve tuˬ yoˬ tehꞈ shu dawˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na chaw hk'a peu-eˬ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui 2018 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi htaꞈ te leh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh maˇ sheˉ lai leh, maˇ heuˆ gaˇ leh, maˇ g'aˇ va leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh, ngaˬ hui 2018 hk'awꞈ lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ laˇ gaˇ le k'o k'o, Daˍviˆ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maꞈ ve veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, maꞈ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ Daˍviˆ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Daˍviˆ awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'awˆ taˍ ve geh aˉ htaw htanˬ tuˬ veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yawˇ awˬ pon maˇ loˍ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon chi ve yawˇ awˬ pon maˇ loˍ. Yawˇ loˍ ve a shu le? Yawˇ loˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ lehˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ yuˬ k'ai ve pa taw g'aˇ ve. Oˇ ve teˇ nyi leh Daˍviˆ lehˬ aˉ htaw lonˉ taˆ leh, Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ hk'a leh veuꞈ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'o, hk'a suh yoˬ. Daˍviˆ lehˬ oˇ kaˬ lo suh tuˬ ve teꞈ chaˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Suh tehˬ tehˬ kaꞈ suh tehˬ tehˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ aˉ hteꞈ aˉ htaw htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, yawˇ oˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ va ve pa taw g'a ponˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ tcuh gaˇ ve yoˬ. 2018 hk'awꞈ ve yaꞈ nyi teˇ nyi, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi htaꞈ te leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ pa taw ngaˬ hui geh lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hk'aˬ hk'e te g'a te henˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma maˇ loˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 25 leh 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ chi awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ baˬ loˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ paw sha jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, hpu shi kuiˇ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve kaꞈ maˇ loˍ. Pa taw lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Chaw haiˬ kaꞈ chaw daꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a shuˍ ba piˇ hti piˇ leh, hk'a shuˍ haꞈ ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo nyi k'awꞈ mehˆ naˆ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ leh, nyi ma hk'aw chaˆ keu daꞈ leh, awˬ moˍ shawˍ daꞈ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ loˍ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ loˍ. Chi ve kaꞈ baˬ taˉ loˍ, taˇ yuˬ k'ai loˍ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha geh teˇ geh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve chi pyawˬ jaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, pyawˬ cuˇ jeˇ, ca leuˉ dawˬ leuˉ ve, veuꞈ leuˉ k'a leuˉ ve, yehˇ leuˉ ve, leuˉ ve hk'a peu-eˬ baˬ veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi awˬ leuˉ teˇ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve g'oˇ peˬ awˬ fuiˉ k'oˍ chi hiˉ ve, hk'aˬ ma caˇ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ nawˇ maˇ hteh shaw hpoˆ a leh, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve yehˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ k'oˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ gaˇ ve, daꞈ jaˇ ve yehˬ chehˇ gaˇ, daꞈ gaˇ ve mawˇ heuˆ gaˇ ve, hpu shi maˇ maˇ heuˆ gaˇ ve taˍ leh hk'a peu-eˬ Awˬ leuˉ awˬ leuˉ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve maˇ loˍ. Chi teˇ hpaˍ maˇ loˍ. Chi pa taw leh, Daˍviˆ lehˬ maˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ caˉ hpehꞈ k'ai ve hk'e ngaˬ hui htawˇ nyiˇ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, sheˉ lai ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, heuˆ gaˇ ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve, ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ ve, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ loˍ. Chi teˇ hpaˍ baˬ taˍ veuˬ. Cawˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ keu loˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ awˬ pon loˍ ve aˬ htoꞈ ma law le. Laˇ caˬ shiˉ ve laꞈ hk'aw lo yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ htaˇ, yawˇ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ, yawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma, yawˇ ve hawˉ ma leh awˬ, yawˇ yehˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a g'a yuˬ a leh k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ tawˍ leh laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo ponˬ htaˇ, yawˇ yehˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ chi ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ kaꞈ chi ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ chi ve htaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˇ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Daˍviˆ lehˬ yawˇ awˬ pon juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Juˇ fuiˍ taˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve hk'a leh yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ juˇ fuiˍ taˍ cawˬ ve, juˇ fuiˍ taˍ oˇ ve chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ kaꞈ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon, hk'aˇ ve iˉ kaˆ kaꞈ mehˬ la tuˬ awˬ pon leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ htaꞈ htawˆ k'ai tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'a va-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a va ve juˇ fuiˍ taˍ teˇ taˍ ngaˬ hui nyiˇ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˆ k'ai tuˬ awˬ pon, yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve shehˆ maˬ, ka naˉ ngaˇ leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aw tawˇ tuˬ ve shi tawˇ hkawˇ k'oˆ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˆ tuˬ ve juˇ fuiˍ tehꞈ maˇ shawˍ law. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui juˇ fuiˍ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˆ tuˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, teˇ ha teˇ chi hiˉ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ hiˉ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve k'oˆ ve juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha gu teh taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hawˉ ma yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hawˉ ma k'oˆ ve chaw laꞈ caˉ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ caˉ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ maˬ ka naˉ teˇ chi leh nyiˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, laꞈ caˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ shehˆ maˬ ceh k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Haˍ piˇ tsuhꞈ ve hk'e le hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ taˇ k'ehˆ e tcuh. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ haˍ piˇ tsuhꞈ ve hk'e le te tsuhꞈ aꞈ taꞈ. Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ paˇ piˇ kuˇ pehˇ g'uiˬ chiˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ kaꞈ, haˍ piˇ oˇ ve taˇ k'ehˆ ce tcuh. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ huˉ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui haˍ piˇ tsuhꞈ ve hk'e hk'a leh tsuhꞈ huˉ taˍ tuˬ loˍ ve, hk'o k'o ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui geh lo bawˆ keu laˇ tuˬ ve yonˍ hk'a laiˉ hk'a cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, htanˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˍ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ ve hk'a ce maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˍ tuˬ ve, Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˉ htaw htaꞈ kaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a pfuhˇ tuˬ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve k'o huˉ yeˬ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˍ tuˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ leh, Daˍviˆ lehˬ yawˇ haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ k'ai ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ k'oˆ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ chi awˬ chi ve k'oˆ leh chi ve yoˬ, oˇ ve yoˬ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Lawˬ k'aˉ lo yawˇ hk'a leh nyi leh g'awˆ k'ai ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ oˇ ve chi, haiˬ ve canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ shiˍ le naˍ maˇ shiˍ-oˬ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ teˇ shiˍ tiˉ vaˇ piˇ leh heuˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ a ve pa taw, dawˇ k'oˆ leh, dawˇ k'oˆ a nyi ve ceh yoˬ naˉ chi ve a. Gawˇliˇyaꞈ naˍ k'aˍ peu a heuˆ-e ve haˉ pui shiˍ chi teˇ shiˍ lehˬ, bon lawˬ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ bon lawˬ leh te k'o maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn teˇ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, haiˬ ve canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve Daˍviˆ kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a hpehꞈ ve chi pa taw, haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ chi ve htaꞈ ngaˬ awˉ lawˉ peu teˇ shiˍ bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Loˍ htaˇ lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Naˍ la htaˇ lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Heuˆ gaˇ htaˇ lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Loˍ loˍ maˇ loˍ loˍ, naˍ naˍ maˇ naˍ naˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi g'aˇ teˇ loˆ a tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve lehˬ miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ hpfuhˆ g'a ve yoˬ. Anˇ tuˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ ve haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ doˆ pfuhˇ toˇ taˍ. Peuˬ ve k'o, chiˇ mvuh ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˇ ve 5:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ teˇ nyi le le mawꞈ k'aw meuˇ lo awˬ yeˇ nawꞈ-e piˇ. Shu ve awˬ lawn k'oˆ ve, chi ve oˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve, mvuhˇ law miˬ law k'oˆ ve, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ lo G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yeˇ ngaˬ hui meuˇ k'aw meuˇ lo teˇ nyi le le nawꞈ piˇ tuˬ loˍ tuˬ ve chi haˉ pui shiˍ nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ, shehˆ shiˍ teˇ shiˍ lehˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ leh awˬ bon piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ ve, tanˇ ve, luˬ ve, laꞈ sheh chi leh ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shaˍ hpawˇ lo teˇ pawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, aˉ vaˬ hpawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, aˉ vaˬ hpawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw le awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'ai laˇ k'o, aˬ le hk'e te piˇ-oˆ k'o, chi hk'e te hpehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ k'o, chi hk'e te-a laˇ k'o, chi hk'e te laˇ ve law k'oˆ ve le. Lawˬ laˇ ve law k'oˆ ve, aˬ liˇ piˇ-oˆ laˇ k'o, lawˬ laˇ ve ceˇ. Yoˬ naˍ maˇ yoˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui chi hk'e te ve chaw hpehꞈ-a laˇ, chi hk'e te ve chaw hpehꞈ-a laˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve hk'e le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve, ga piˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te cawˇ ve, haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ shiˍ teˇ shiˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ maˬ te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ chi teˇ maˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve awˬ leh meuˇ ngaˇ shiˍ teˇ shiˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon tiˉ taˇ te. Shu awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ sheˍ. Shu awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ sheˍ. Shu htaꞈ oˇ shaˉ piˇ sheˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve. Chi pa taw Daˍviˆ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve hk'e le, ngaˬ hui geh lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, nyiˇ teˇ chi hiˉ k'awꞈ ve shehˆ hk'awꞈ chi ngaˇ nyi teˇ nyi le le lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'e le ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve g'a tawˍ daꞈ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ hui ka taˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, laꞈ caˉ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ ve haˉ pui shiˍ yuˬ leh tawˍ daꞈ ve k'o, maˇ g'aˇ tuˬ ve canˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw chi ve tiˉ k'o, maˇ shiˉ maˇ hpiˆ g'a pfuhˇ toˇ a tuˬ ve, ngaˬ hui geh konˍ nehˆ maˇ k'awꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'a nehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ geh lo chi teˇ hpaˍ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ geh lo teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai ve 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ aˉ htaw leh geh pfuhˇ veu laˇ leh ngaˬ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ caˉ pfuhˇ a ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha Daˍviˆ geh chehˇ a ve, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ maˇ g'aˇ kuiˬ caˇ caweh. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn caˇ caweh. Chi pa taw 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw nawˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve k'o lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha maˇ chehˇ ve chaw awˬ k'aˉ teˇ maˬ geh lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ, nawˬ k'ai goˇ k'ai leh tawˆ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ ve. Chi 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve co ha teꞈ ve a shaꞈ leh, a shaꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi, a shaꞈ chi htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ vuiˇ daꞈ tcuh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31 maˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'e leh hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve, mawˬ maˇ g'a ve awˬ ha teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ tawˍ taˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma law le. 2018 hk'awꞈ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ tuˬ loˍ ve law. Ngaˬ teˇ pawˆ le le bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ Sunday school henˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo chehˇ ve tzuhˬ dawˬ paˍ yawˇ ve uˉ leˇ chi a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ chehˇ. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ chehˇ. Ha k'oˆ maˇ k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ awˬ maˇ caˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'oˆ le, k'o yaˇ ehˉ k'oˆ piˇ naˉ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'oˆ mehˍ nawˬ. G O D God, I S is, N O no, W H E R E where. God is nowhere. G'uiˬsha teˇ kaˬ maˇ chehˇ. Ha k'oˆ nawˬ, maˇ k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ nawˬ awˬ maˇ caˍ. Yaˇ ehˉ kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw le, G O D God, I S is, N O W now, H E R E here, God is now here k'oˆ sheˍ ve ceˇ. Liꞈ mehˆ hk'a shuˍ ve yoˬ mehˍ chi ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ kaˬ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˉ nyi suhˆ nyi ngaˬ hui Christmas pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2017 hk'awꞈ htaˇ nawˬ g'aˇ jaw taˉ peuˬ, nawˬ hpanˍ laˬ jaw taˉ peuˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ pfuhˇ k'awꞈ k'ai leh, g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon gu ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, Chiˇ mvuh lehˬ 118:20 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha chiˇ mvuh-a veuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ nyi le le ngaˬ hui yaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi January 1 nyi aꞈ te leh December 31 nyi hk'a gaˬ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ geh chehˇ ve G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shu yawˇ awˬ pon, yehˬ k'a awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve htaꞈ k'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh G'uiˬsha geh toˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ gu hehˇ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.